Алантӕ цӕгатаг сахар ахӕм ног документалон киноныв адӕмы рӕгъмӕ рахаста нӕ республикӕйы нациты ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад. Кусын ыл райдыдтой 2012 азы. Ирыстон ӕмӕ Бетъырбух цавӕр историон цаутӕй баст сты? 1774 азы Цӕгат Ирыстон куыд баиу Уӕрӕсеимӕ, цавӕр хъуыстгонд ирон адӕм цӕры ныр Санкт-Петербурджы? Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕн дзуӕппытӕ ссарӕн ис ацы кинонывы. Алантӕ цӕгатаг сахары ирон адӕмы историон, социалон ӕмӕ культурон бастдзинӕдты тыххӕй Бетъырбухимӕ иу кинонывы. 1774 азы Цӕгат Ирыстон куыд баиу Уӕрӕсеимӕ, дипломатты хсӕн чи уыд, Ирыстонӕй рацӕугӕ ирӕттӕ Санкт-Петербурджы ныр куыд цӕрынц ӕмӕ куыд ӕнгом баст сты кӕрӕдзиимӕ, ацы фӕрстытӕн дзуапп ссарӕн ис ног документалон кинонывы. Цӕмӕй мах Ирыстоны цӕргӕйӕ хуыздӕр зонӕм, не мзӕххонтӕ сӕхи куыд хатынц, цы куыст кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм ӕртӕккӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсе алы къуымы дӕр цӕрынц ӕмӕ Уӕрӕсе ӕрмӕстдӕр нӕ, фӕлӕ а дуне, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бӕстӕ нӕй, Ирыстоны адӕймаг кӕм нӕ цӕры. Ӕмӕ уыдоны тыххӕй алы аз дӕр ахӕм фӕндон кӕддӕр рахастам, ахӕм уынаффӕ, ӕмӕ алы аз дӕр иу киноныв исӕм ирон адӕмы тыххӕй, ӕртӕккӕ Ирыстоны чи нӕ цӕры, уыдоны. Ахӕм документалон киноныв сисыны уынаффӕ рахаста нӕ республикӕйы нациты ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад. Райдыдтой йыл кусын фарон. Стыр ӕххуыс сын фесты республикӕйы алыхуызон музейтӕ ӕмӕ кинонывимӕ баст адӕм. Ӕцӕгӕйдӕр цымыдисаг кӕй рауад, уый фӕнысан кодтой уазджыты сӕхӕдӕг. Уыйбӕрц уыдысты зындгонд адӕм ирӕттӕ, ӕмӕ се ппӕты кой ракӕнын сӕ бон нӕ баци, кино чи сарӕзта, уыцы къордӕн. Фӕлӕ бирӕ хорз хабӕрттӕ радзырдтой ирон адӕмы тыххӕй. Бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ дзы мӕхӕдӕг дӕр федтон, базыдтон. Бирӕ адӕмы дзы зонгӕ дӕр нӕ кодтон, ахӕм диссаджы лӕгтӕ дзы уыди. Кинонывы премьерӕйы фӕстӕ видеобастдзинады фӕрцы ӕмбырды архайджытӕ аныхас кодтой сфӕлдыстадон къорды уӕнгтимӕ. Ахӕм куыст сын бакӕнын ӕнцон нӕ уыд. Продакшн Ава студиойы архайджытӕ Цӕгат Ирыстоны дзуапдӕттӕг министрадимӕ фыццаг хатт нӕ кусынц. Кинонывӕн сӕ бахъуыд ӕрмӕг фараст сахаты бӕрц сисын, цӕттӕ куыст та рауад иу сахат. Бахастой йӕм, ахсджиагдӕр сӕм цы фӕкаст, уыцы мидисджын хъуыдытӕ. На самом деле очень много деталей вот о жизни, например, Георгия Караева. То есть там вот его товарищ, историк, который нам рассказывал про него, он очень много действительно интересной рассказал информации про разные его книги, про разные этапы его жизни. Уазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм кинонывтӕ исын у тынг пайда ӕмӕ ахадгӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фӕндты ис сӕ куыст дарддӕр кӕнын. Кинонывӕн хъуамӕ фӕзына дыккаг хай дӕр. Ӕнӕмӕнг уыдзӕн дзы нӕ адӕмыхатты тыххӕй дунеон историйыл куыд ахадыдтой, уыцы цаутӕ. Пелиты Сабинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.